Set kedua. 1-1. 2-1. 3-1. 2-4. 5-2. 6-2. Tiga poin. 3-6. Out. Ayo. Iya, iya, betul. Kira lapangan. Lö, lö. Tola ba terkena tadi. Siapa? Desmala. 15, 22. 23, 15. Posisi. 17, 23. Tiga poin. 24, 17. Dua bola. 18, 24. 25. Saya kau naik baju, ya. Set kedua dimenangkan oleh Durian Lölöfitu Möi. Ini baju aku, ah.